Oke guys, hari ini kita dapat orderan 2 pasang gold fins ya. Gold ya, bukan gold. Oke, langsung aja kita antar. Hari ini kita COD di Bandar Lampung ya. Gak usah kelamaan, beliau sudah datang dan langsung saja kita bersambut ria. Ini dia order gold fin sama tricolor ya. Oke, begitu saja langsung dibungkus ke mobilnya. Oke, terima kasih. Semoga burungnya sehat-sehat ya Om. Jangan lupa order lagi Om. Thank you.